Indiana mathang pung kunmari dagina kuntra taruki manungda military action taunaba thorang tauri. Pakistan ngasi Indiana mathang pung kunmari dagina kuntra tarukta Pakistan da military action lokhanaba thorang tauri haina Islamabad na claim tawkre amasung New Delhi da madugi phol fangani haina sesinwa thamlakre. Pakistan ki warol adu Prime Minister Narendra Modi na ngarang top defense official tingna armed force tingda Pahalgam terror attack adugi Indiana pakumpi na ba mo target amasung timing lep na ba mapung paba operation gi oiba maning tamba adu piri haikiba adugi matungda thamlakibani. Pahalgam attack ki matungda India amasung Pakistan gi marakta tension wangba hengalagli. Pakistan gi information minister Ata Ulai Tara na hai Indiana government na Pakistan gi mayokta yumpham yaudaba amasung sasinaba warida yumpham oiraga military action chathanaba sem chari. Mahang na hai Pakistan masamak terrorism gi victim oire matam pumnamakta masibu condemn tawduna lagli. Tamenglong district headquarter da Athingb Thamkhre Tamenglong district headquarter da thokaningdaba thawdok kaya thorakpa yabagi singnaba leibadagi madugi ngakthongnaba khongthang oina district magistrate Tamenglong na Athingb laukthokre. Order asigi matungina hairiba mafamsing asida mi manga natraga masidagi hena punba miyam tinba rally chatpa yaroi haiki. US na India amasung Pakistan animakta khut thongnadanaba appeal tawkre. India amasung Pakistan anina tension wangnaduna leiringai cherakta nakal animakta mungnarakpa asidagi khut thongnadanaba appeal tawkre. Secretary of State Marco Rubio na lebak anigi foreign minister animakta ngasi natraga hayeng wari sanarkani hairi. US State Department ki wangangloi Tammy Bruce na ngarang press briefing amada hai Kashmir gi mari leinana Washington na India amasung Pakistan animakta oirakliba phibam asi yenglaga makhoi khut thongnadanaba appeal tawri. Secretary of State Marco Rubio na Pakistan amasung India gi foreign secretary singa ngasi natraga hayeng wari sanaragani. Mahang na atopa national leaders sing amasung foreign ministers sing su isu asida leibak sing asiga wari watai sananaba puning thawali haina Bruce na haiki. Maram aduna numit khudingi action lokhatnaba honari masigi matangda aina haktengnana India amasung Pakistan animakta mahaka pham manabasingda wari sanari amadi mahangna President Trump ki leadership ka loinana watanari. India amasung Pakistan na su wari sanaba asida yawba mathau tari masi makhoigi damak yamna maru oibani haina Bruce na haiki. Kolkata hotel mai chakpada mioi taramari sire PM na ex Gracia laukthokre CM na prop tawnaba order thokre. Central Kolkata da leiba Burab Jadar gi mi silaba Mesupati area da leiba hotel ama ngarang numidang mai chakpada yamdrabada mioi taramari sire aduga atoba mioi tara humdoi sokle laibak tiba thawdo asida political gi hundok hunjin tawragli amasung mara leibasing tektak puhanaba wa hawdongnaragli. Matol taruk wangba Rituraj Hotel da mai adu ngarang numidang pung 8 makhaidagi haurakibani amasung athuba matamda building adu pak chana sanduraki maduna hotel adugi tongan ba ka nimpuni thoida laikiba mioi marpuni pan chathokpa yadana laiki haina official chingna haiki. Mai chapagi thawdo adu da laikidraba ayamba hotel adugi manungda thokpa yadana laikiba singni makoi maikhu yamna thorakpa aduda mapanda thokpa ngamdana laikibani haina Fire and Emergency Services Department ki senior officer Amana haiki. Victim ayamba sor phungatuna sikibani aduga kharana kibadagi mathaktagi chongtharakpada laikidabani haiki. Laikhidraba sing adugi manungda 13 na nupani amasung nupa ama angang ani yaukre. Makhoi 13 gi hakchang adu masak khangdokpa loire haina ngasi thawdok aduda sokiba sing yengsinkiba Mayor Fihar na haiki. Aki tudunglaba thawdok adubo mina uhawba singi matungina hotel adugi thongnaw kayadagi maikhu mamna thorakpa uki loinana mi kharana makhoibu kanbinaba lauraki amasung mai chaklakpa adudagi nanthoknaba kharana thongnawdagi songthanaraki haiki.